Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse teise osa kolmanda ülesande. Palun lugege nüüd see ülesande tekst läbi, pange video pausi peale ja proovige see ülesande ise lahendada. Kui nüüd midagi õnnestu, siis loomulikult jätkake vaatamist kohe. Meil on näete siin kaks ala ülesanne, me peame eraldi siis mõlemad lahendama ja mõlemale siis andma ka vastuse. Meil on tegemist siis tõlgiga ja toimetajaga. Kuna me nüüd kumbagi palka ei tea, siis tähistame tõlgipalga X-iga ja toimetaja palga Y-iga. Ja paneme need tingimused siis kirja. Nii et võid jällegi video panna pausi peale ja rahulikult üle vaadata, et kuidas need tingimused nüüd siis tekivad. Palga tõstmisel 10% me selle algse palga siis korrutame 1,1. Kui tõstame palka 20%, siis korrutame 1,2. Nii et näete, me saime siit võrrandi. 1,1x plus 1,2y on 1600. Ja nüüd selle ülesande teine pool annab meile teise võrrandi. Nii et näete nüüd, kui aga tõsta. Kui ma oleks tõstnud tõlgipalka 20%, toimetaja palka 10%, siis oleks saanud kogu palga kuluks siis 1620 eurot. No see küll ei ole nüüd palga kulu, vaid see on siis see raha, mis töötajad kätte saavad. Meil on kaks võrrandit, kaks tundmatut, nii et näete, meil tekis siin lineaarvõrrandisüsteem ja me peame selle nüüd mõistlikul viisil ära lahendama. Pange video pausi peale, püüdke ära lahendada. Loomulikult, kui te hakkate selle võrrandisüsteemi vaatama, siis ilmselt oleks kaval teha niimoodi, näete, et no, kui me tahame näiteks x-idest vabaneda, siis korrutame esimese võrrandi mõlemalt pooled 1,2 ja teisel 1,1 ja saamegi x ette täpselt ühesugused arvud ja nüüd lahutame siis. Nii et näete, nüüd näidatakse veel ära, kuidas see korrutamine siin käib. Nii et kõik arvud, mis on, korrutame siis 1,2 vastavalt 1,1. Lahutame ülemisest võrrandist alumise, õigemini me lahutame vastavalt pooled. Vabanema x-idest, x enam ei ole. Ja näete, saame siis 0,23 y on 138, siit me saame nüüd y välja arvutada. Nii et y väärtuseks, kui me selle arvutamise ära teeme, saame 600. Loomulikult ühikud me siia kirjuta, see toimetaja palk on järelikult, siis näete, meil on nüüd siin algul kirja pandud, et toimetaja palk on y eurot, järelikult on meil selle toimetaja palk käes, 600 eurot. Arvutame nüüd siis tõlgipalga, noh, kas või sellest samast võrrandist siit. Oleks saanud ka eespoolt võtta, aga ükskõik, millise võrrandi me võtame, suurt vahet ei ole. Ja arvutamise tulemusena me saame, et 800 eurot on siis tõlgipalk. Nii et näete, selle lineaarvõrrandisüsteemi lahendamisega saime kätte siis tõlgipalga ja toimetajapalga. Kontroll nüüd tuleb teha teksti järgi. Nii et näete, see tekst on siia nüüd toodud välja teil uuesti. Ja näete, kui paneme nüüd need summad kirja, 800 ja 600. Ja teeme ära arvutused, siis sel juhul ja võime veenduda, et tõepoolest, et meie arvutused on õiged. Ja olemegi siis selle esimese ala ülesande sellega lahendanud. Nüüd teine ala ülesanne. Küsitakse, et mitu protsenti moodustab juhataja palk tõlgipalgast. Ehk tegelikult meie jaoks on ülesanne selline, et mitu protsenti moodustab siis üks arv teisest. Juhataja palga saame siis, kui 3000 lahutame tõlgi ja toimetaja palga, selleks tuleb meil siis kokku 1600 eurot
ja 1600 jagatud 800-ga on 2, ehk siis 200%. Nii et paneme siis kirja vastuse. Näete, vastus on siin fikseeritud, ma ei pea seda enam ette teile lugema. Ja sellega oleme siis sama eksamilesande lahendamise lõpetanud, nii et kohtume juba järgmistes videotundides. Enniks aga kõike head teile!